Y me gusta el café y el té. Me gusta el café y el té. O, ¿quieres té o café? ¿Quieres té o café? Pero, quiero ir, pero estoy cansada. Quiero ir, pero estoy cansada. ¿Por qué? No salgo porque estoy enferma. No salgo porque estoy enferma. También me gusta el español y también el inglés. Me gusta el español y también el inglés. Además, es barato y además es bonito. Es barato y además es bonito. Entonces, estoy cansada. Entonces voy a dormir. Estoy cansada. Entonces voy a dormir. Por eso, estoy enferma. Por eso me quedo en casa. Estoy enferma, por eso me quedo en casa. Aunque lleve, voy a salir. Aunque lleve, voy a salir. Sí, si tienes tiempo, ven conmigo. Si tienes tiempo, ven conmigo. Cuando llego a casa, descanso. Cuando llego a casa, descanso. Mientras escucho música, mientras cocino. Escucho música mientras cocino. Después. Primero estudio y después descanso. Primero estudio y después descanso. Antes. Lávate las manos antes de comer. Lávate las manos antes de comer. Primero desayuno y después trabajo. Primero desayuno y después trabajo. Luego, voy al supermercado y luego vuelvo a casa. Voy al supermercado y luego vuelvo a casa. Por ejemplo, me gustan los deportes. Por ejemplo, el fútbol. Me gustan los deportes. Por ejemplo, el fútbol. Sin embargo, es difícil. Sin embargo, quiero aprender. Es difícil. Sin embargo, quiero aprender. Por lo tanto, estoy cansada. Por lo tanto, voy a descansar. Estoy cansada. Por lo tanto, voy a descansar. También, ella habla español y también inglés. Ella habla español y también inglés. Ni, no quiero café ni té. No quiere café ni té. Osía es mi hermana. Osía es familia. Es mi hermana. Osía es familia. Así que tengo hambre, así que voy a comer. Tengo hambre, así que voy a comer. ¿Por qué? No sé por qué está triste. No sé por qué está triste.